Prezidente Repúblika desloka ba Vietname hodi partisipa Fórum Futuru ASEAN tinan 2025. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun segunda ne'e hala'o vizita servisu ba Vietname hodi partisipa Fórum Futuru ba ASEAN tinan 2025 ne'ebé ho tema Harii ASEAN ne'ebé unidu, inkluzivu no reziliente iha transformasaun globál sira-nia leet. Fórum ne'e sei halibur líder rejionál sira atu diskute kona-ba futuru ASEAN nian no responde ba dezafiu xave sira ne'ebé rejiaun sira hasoru. Fórum Futuru ASEAN ne'e mós hanesan plataforma signifikativu ida ba diálogu rejionál kona-ba asuntu krítiku sira, inklui avansu teknolojia, seguransa abranjente no papél ASEAN nian iha paizajen globál ida ne'ebé kompleksu ba beibeik. Iha abertura Fórum ASEAN ne'e, Ramos Horta sei hato'o diskursu ne'ebé toka liu kona-ba kompromisu Timor-Leste nian ba integrasaun organizasaun rejionál ne'e. Durante iha Vietname, Ramos Horta sei hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Vietname, Tô Lâm, no Sekretáriu-Jerál Partidu Komunista Vietname nian. Objetivu atu aumenta ligasaun diplomátiku no sei halo diskusaun kona-ba kooperasaun no dezenvolvimentu rejionál. Xefe Estadu ho delegasaun sira sei estadia iha Vietname durante loron tolu, husi loron 24 to'o loron 26, no iha loron 27, Ramos Horta ho delegasaun sei fila fali mai Timor-Leste. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun iha fulan Jullu tinan kotuk hala'o vizita ofisiál ba Vietname, hodi hala'o enkontru ho Prezidente no Primeiru-Ministru nasaun ne'e atu hametin relasaun bilaterál. Agostinho da Costa, GMN.